Гужем быт ини филармони пушкын филармони кадь ӧвӧл. Татын бадӟым воштӥськонъёс мыно. Артистъёс кырӟам интые кокаськем куара шуккиське. Холлын лэсьтӥськон материалъёс тыремын. Ужъёс мыно учкон залын. Уксё висъяз элькун кивалтэт. Соос сётӥзы уксё та ужрадэз радъяны. И азьланяз но тыршомы зол ужаны, малы ке шуоно, азьланяз трос идеяос, трос малпанъёс, и та выль воштӥськонъёс асьме зрительёсмылы мед пайдалык луозы, и ӧтиськом ваньзэс выль сезонэ. Вераны кулэ, политпросвещениелы шуыса та юрт 1971-тӥ арын пуктэмын вал. Филармони татын 90-тӥ аръёслэн кутсконазы ужаны кутскиз. Но юрт вань куронъёслы уг тупа вал. Филармониын нырысь ик усто луыны кулэ сцена вылысь куара. Лэсьтӥськон ужъёс азьын татчы юри вуылӥзы акустикъёс, эскеризы, дэмланъёссэс сётӥзы. Мы переработали акустическую систему из того, что у нас имелось, вмонтировали сабвуферы под сцену, и часть элементов уйдёт в подвес. То есть уже визуально это мешаться не будет. Ну и, соответственно, артистам на сцене тоже колонки не будут доставлять неудобства. Ог 2 метрлы азьлань поттэмын сцена но. Учкисьёслы интыос 80 пуконлы кулэсмизы ке, сцена вылын инты бадӟымаз. Табере татчы быдэсак оркестр тэрыны быгатоз. Учкисьёслы нош залын воштӥськонъёс сяна гань-гань пукыны луонлыкъёс кылдытэмын луозы. Тани таӵе пуконъёс ӝоген вуозы филармоние Санкт-Петербургысь заводысь. Кызьы шуэ кун филармонилэн кивалтӥсез Алексей Фомин, таӵе небыт усто пуконъёс быдэс Удмуртиын ӧвӧл ни. Ми сое эскерим шонер. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».